Akari ba Ngong'u nteere cia Mithero bariuga batithamite bura thirikari ikwendekethia nontu bai ugwatine bwa kunyamarua i mbura na bai ugwatine bwa kwendamua i mithetu. Bariuga mwaka yo 2017 bekuthamua ibatere into bio bibingi na thirikari itatidanira nabo kana kinya kwithira ibatethia. Riu bariuga bakathama ethira gukethira kwina mubango jumwea bura bakethira bakitethakua. Ino ntuurani ya Ngong'u wandi ya Mitheru kiri gicigo mbunge kia Maara, aturi ba ntuura ino baugite gutiri kuthama, amwe na gutwika bo batwire na nkinya baturaga kurima nchurirani na nkinya mindamo ya muro wa Nithi kura kwomokaga kagita o kagita, kagita kara kwaura. Nitukwigua thirikari itusukumite mono, tukiragwa twimane. Na 2017, twari nao, na ni twathinaga ni kuthi na gwitia na kwimana, na twari nau twi nau, twatigite ng'ombe cietu na nguku cietu tugiuka ni ciairwe, na guti untu ona umwe wendeleaga mwega. Kuringana na aturi baba bariuga bo ibainyire wa rionthe kwaura beragwa bathame na gutiri ntugu thirikari yarochugia kubacwira ntaira ya untu buu kana nkinya kubacwira bantu ega ega kura gutaukiumba kwomoka. Na antu betura bariuga guti kuramia antu bamwe, bamwe batigara. Turenda kuramua twi twinde, twirwe au twairitwe, na tumenye kuuma au ri, tukathi ku, nantu tutikwenda gucoka Ngong'u kairi, nantu noka tuturaga kuramua, na gutikio tucokaga nakio. Turija tukareterwa tuirio kidogo, bukaria, bugicoka kwingwa, ka twingagwa nao taka notice ya kuthama kuuma nau turari. Bakiongera baugite mwanka wa 2017 bakuthamithua muthia muthiani bengatirwe ta gintu gitari gintu mbari cia mugona kura baturaga bakambite. Niu ndi na ururu mwingi mono thaa iria mauntu monekana magukonia mbura, nitukurigara mono. Ni kuguka guka uu ta ng'ombe ithiite kurithua, untu ni utigungenia. Gintu kia nkua bwi thirikari etu twi antu ba Nkong'u, gintu ki tukwenda, tutiumba kugukua rimwe tuumite tuthiite, kwina gintu kio tukwenda gi kia maana mono, ni tuthwe mucemanio, tucokanirie ciuria iria ibaterie, nikenda tumbe kuurania atiri, nau tuthiite, tuthiite ku? Baugite kagita ka gutiri kuthama bura gukathi gakuthi mwanka banenkerwe mitaratara imiega bura gukathi na ara bagacoka nyuma ya kuthama, bakiugaga bakuthama kagita kathiru bagicoka bethire into biao bionthe bira bari nabio bienyangikire na bira bingi kuiywa. Na last time tugukua gutikio twonire, twenukire o ugu, ona kamutu twarumagua twaumire na kau twaricaga, na tukiunuka micii yetu, twethire nkinyagia ona tuguku twaigite mucii, ona kinya kaburi muntu ari nako mucii ni karire. Twikwinuka gwetu micii ka twaire kwambiriria ciru kairi, ona u twari Nkong'u nguka, na ni bukwona kinya thaa ino butwijirite buthi guturikithia ura, gutikio bugatunenkera. Tucoke tucokage micii yetu kairi kuria thina, na twina ciana cia cukuru aa ikwenda kuroma. Tukauria twiyo twathi nao, tugaturaga twimanite o mbura yauka, kana ka bagatiga batwandikira security na mucii, nikenda into cietu imenyerwe, nontu no tugacoka. Akinya au twiyo tukegua tutikumbana na rugendo ruu. Kwogu thirikari ni bagerie buria bankiumba batunenkere antu permanent. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.